Kardom donmarlitum, pini neli apor milong thusi puthot nanglitum angno vangthulo. Penang arni dinglo, neli nangkeklangkle, athe pi apot ma pulotangte neli sai ke-ong-o pen ajok. Arni ding mane nini nithom nisi dolang ho, neli klangkledetlo, apor avedet ajok, lasi aphrang aban apot kebikok dokok masi tove abangke upload chok lapu jo. Lasi pini abangke neli aphrangsi ke ilitum Karbi Anglong CEM Doctor Tuliram Ronghang alangliphansi choro ingtung, alangliphan choro parpiklo. Athe alangli non hejong alam kelong sami alangli justice kepidun thek apot alangli kachepaduk pen ajok, initiative ke-en pen ajok, alangli chepadukpik, itum chini, alangli courageous pik. Dei, kero kelong nangji adim along abangke ilitum sami ro nangji. Kaike amat itum lapu kache-criticize lok abang chokchedetji. Ahoklo tema, ilitum ke democracy, democratic country along apotsi itum ke democracy pulotangte ilitum ke lapu lapu abangke itum che-criticize long. Government atum akeklem jongsi kopine akechokche do pulotangte public atum abang criticize dun long. Setame hala abang ilitum abang alimit paparpedet nangji, ang ang abang paparpedet nangji. Kangton kangthi pen lapuson pen abang kalidet nangji. Hala konama kechokche ka-mistake kedo, hala dak abangsi ilitum point un pen pudun nangji. Setame pini ilitum along penang an do, freedom of speech and expression pu amatsi, ka-criticize pu amatsi, kangton kangthi pen chenglok angton pujap titi do, setame labang itum pu nangne, freedom of speech and expression do puvoiphit setame. Lapusi ilitum chini je, asontin along marke itum criticize un-e nangne, kero kelong nangji adim along abangke ilitum choro parpik nangji, lapen choro vek nangji, lake ilitum along pine do, dei, adaito arpu do apotsi choro parlo. Alangli lapuson initiative ke-en pon apot, lapen kevangjilang an sami Karbi Anglong kesung along sami alangli lapusonsi initiative en ponpo, lapen ke rai pon bompo pang, Karbi arat atum aphan japon bompo pusi neli ningthe, athe kachingthur ahin punon, ajat ahin punon, alangli ke langdam-etlo pulotangte kethek ser abang, lapen ke non setame itum theklong bomlo, penang an adim ke developments tame dolo. Lapusi kero kelong nangji adim ke neli sami rodunlo. To kachoro lamthe abangke la-an le ington ponkok lonang, lasi non abangke puthot ilitum social media user atum aphan nangli lapen neli, ilitum alamsi neli chethan ingtung. Lasi non malom ilitum theklong, Karbi Anglong along penang an adim amen kelar ilitum theklong. Nanglitum kosonne, neli kai sitame rong damlo pulotangte, ma jui damlo pulotangte neli kai sitame notice. Ilitum theklonglo je dak Loringthepi along kechengsi lo, dak Loringthepi along. Loringthepi along nangtum theklonglo je aphrang ke hadak Loringthepi outpost pusi dodo. Setame non abangke amen larphit. Loringthepi alar abangke non abangke Uttar Borbil outpost pusi hadak tokrong. Lalo, lasi matha dam meme, penang an adim itum aphan nangkelar do, lapen itum dak theklonglo je Assam Gramin Vikas Bank pu non aphrang ke Langpi Dehangi pu, Langpi Dehangi Rural Bank pu, setame non abangke Assam Gramin Vikas Bank pusi non ke tok pontanglo. Lapen ke do kepaklang, lason kelar pon itum dak tebokhet lo jo. Tekelangjun punon, dak sitame tekelangjun pupe penang an abangke ingsang atum ke bak pani pusi alangtum ke pu, lasi ilitum along dopik. Lasi lahai ta isonlo lapen bisi ning ke-oi dam abangke neli lalo je, ho ladak Kangthilangso. Kangthilangso along itum chuhet kevang theklonglo je, komatsi kevanglo ma pulotangte Assam angbong pen ke kachethang klong YouTuber Dimpu Barua. Chuhet ilitum theklongpo vlogs tame, alangli dak Kangthilangso vang. Lasi alang vanglo lapen penang an ason abang pachinilo, thanlo, lapen mesenlo. Sitame ison abang neli asapso ining kephophe dokok. Pi apot ma pulotangte hala dak la non le itum aphan dak along le amen nangkelar are ason thakthaksi. Hala dak sitame amen nangkelar dokok. Dei, ilitum ke Kangthilangso, Kangthilangso pusi itum methang a-district along ke chehang bomlo lapen chipu bomlo. Setame alangli abangke kipu abangke Abhinil pu. Dei, halabangso alangsun amen Abhinil pusi alangli kipu. Lapulotangte ilitum abang matha memelo. Athe pi apotsi matha meme ma pulotangte nanglitum matha parsik tha. Labangso amonit lake Assam angkang an ke famous nailo lapen anuttin abangphutin ta kachinipet lapen kelangpet abanglo. Lasi alangli jongsi labangso alangsun amen Kangthilangso pupera Abhinil pu jongsi amen pulo pulotangte ko-an a-impact dam ila. Penang an atum ke amen labangso adim along Kangthilangso adim Abhinil pusi pubompo. Hala dak state level an ke Kangthilangso pu ke nangpuduntedetpo, Abhinil pupo mo Pejo Pejo pen ke, lasi tame ladak itum state level an ke bang kadokave sitame labangso amen pensi nangchinipo. Jongsi ilitum angbong chechini vongchot pulote lake thangta kalilo. Itum state level an sitame la itum alangsun amen punon ajat punon itum paledun thek nangji, pachinidun thek nangji. Je labangso alangsun amen ke lason, ha hako pen kevang bon amen. Lapuson abang hedi itum pachinidun thek nangji. Lasi neli isi abang ke social media user atum aphan encourage ingtung. Je YouTube ahin heno pu aphan kali mepik hangyang ilitum klem theklo pulo tangte, athe pi pon ma pulo tangte, ilitum apen ajok, YouTubers atum pen ajok, di ilitum bang nangkachinine pinpin adim sitame ilitum paklang pon thekpo, explore dam thekpo, lapen halatum sitame nangthekdun long pen ajok kevangji aphan aning hangpo, lapen tourist abang ke nangbatpo, lapen adim amen sitame itum pen ajok halatum nangchinidunpo. Laso pusi neli social media user atum aphan ka-encourage kangtung abang ke lahenlo je, nanglitum jongsi vlogging korilo pulo tangte, Hindi alam thekser thekser, English alam thekser thekser atum do pusi nanglitum Hindi, English pen vlogging kori tha, lapen channel sitame ingpu tha, neli encourage lo labang ke. Nanglitum aphan pa-discourage ingtungte lahai ahin ke, athe itum social media user jongsi dopiklo pulo tangte ilitum ladak akam abang ke mo ilitum chethan pon lonang, itum a-role abang ke, ilitum a-role thepik hangyang. Itum a-role thepik, lapen ke ilitum a-power sitame do, lapen ke itum kosonsi utilize nangji ma, la sitame itum mo arnisi bak chethan pame nang. Lasi non amat neli ka-encourage kangtung abang ke lahenlo je ilitum Hindi, English, Ohomia pen sitame itum vlogging koripik nang helang, lapen amen sitame klardak klardak pen than nang helang, pachini nang helang. Kali pulo tangte non le itum le Howraghat aphan sitame Howraghat, Buthung Aji aphan sitame Parokkhua, lapuson thakthak si dopik hangyang helang amen nangkelarji. Non Loringthepi along Uttar Borbil lapuchot kalilo. Non Kangthilangso along sitame Abhinil. Non make chethangpik pelang mo Pejo pen ke, Pejo Pejo pen ke lapuson thakthak vlogging, vloggers akethe kethe atum jongsi vangbomlo pulo tangte, alanglitum amen jongsi lapuson jongsi pachethang-bomlo pulo tangte mo ke national level an sitame labangso amen si dokokpo, lahenlo neli pudamji abang ke. Lasi video abang dingretpo, neli pathihek pensi pupo. O lapen ison abang dolang. Non malom ilitum Karbi Anglong along hedi gari speeding abang dopik hangyanglo, gari kepachar abang phere meme hangyang. Neli sitame rong damlo tumi dik. Rong damlo haladak neli kedambom uthun sitame kethek ponlong, tovar suding kethek ponlong je methan fresh, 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 fresh lang ho methan aphan. Jon thom jon phli kekoi pati rui pati rui ho. Ephong ta thekang longlokpo, ai puvar phit abang ave. Thekang longlokpo kajinso ai slan vet pu bon pupo puthot echak bak dam thulote thek thulongle pu lason thakthak methan api bhari bhari atum aphan kekoi aphu koi rai rui. Lalo, lapen ke isi abang ke lalo je methan aphan chot, jontu aphan chot lapu kali, monit sitame dopik hangyanglo, ke accident kekoi tumi hat sitame nelitum aphrang jonglang, hula konat me adim amen abang exact abang ning avedetlo, news along sitame nangtum theklongpo. Neli rong dambom ahutlo, rong pen dambom ahutlo. Halaso si netum aphrang jongjong lang lapuson accident hedi ketheklong Karbi amonit aphan inut hala Kengsang aso di, Nepali amonit bon ho patong rok. Lasi dopik hangyanglo, speeding level abang phere meme hangyang gari kevek hedi, chapikpik, jontu jonwar atum sitame nuksonpik, nahokpik hangyanglo. Lalo lasi itum labang sitame ke control ya bidi abang ri nang bon. Lapen itum chere nang, la-anlo neli pudam abang pading-o-elo. Kardom.